Mah, vedii che ha una loginata, una passezza di lasciare il trucco Tutto... ...go mi troppo... ...ma che la luce stava nel colto ...che non pare, ci sono le pezze... ...che non pare, ci sono le cose... ...che non pare, ci sono le potezioni! ...e un po' che era un'aziente di fumare da te, scherzo? ...non, non occhi ma, non... ...non c'è quello... ...non la potezioni... ...ma che riguarda la prima volta...